Jotono hor kaham, khajani takhuk tei bukhuk song, jara ani Facebook live nai tongnai. Jotono hambai yapharo ani friend list ni jara borok phaikha tong. Kok kisa chengnai. Bwskango election, election twi kok sanai. Ani friend list tongnai rok tei khe join khai phaikha tong ani kok chengnai. Haino jotono hor kaham yapharo, jotono kaham kwrwng tongmani hinwi uansugo. Nasa dikhe kongrai wngjak, abo khorang kisa achukjak, khorang clear wngya wngmano. Jotono hambai, chwng jotono saimano 16 February 2023 ni election. Joto political party no candidate declare khaikha, joto naisinglaijak Tipra Motha ni candidate buphuru ongkhornai. Jotono sara Tripura ni borok naisinglaijak. Tipra Motha ni candidate sabo wngwi man, Tipra Motha ni candidate bo bo thaio bachanai, Tipra Motha ni candidate sabo sabo wngnai. Jotono naisinglaijak, ang sio. Belai samung paiyani bising live phailaimani tini, kok kisa salaiyano. Kok kaisa no sanai puila chengdrobo, 16 tarik February, Tiprasa rokni kwpal swijaknai din. 16 tarik February, Tiprasa rokni kwpal swlaijaknai din. 16 tarik February, Tiprasa rokni thinang swlaijaknai din. Jotono jesa phano candidate wngthung, Tipra Mothani candidate almost final. Sabo bachanai, borok sabo bachanai, almost final. Asa khaio khwna candidate ongkhorwi mano, tini ongkhorliya. Hai phano chwng Tiprasarok thansa, chwng Tiprasa thansani bisingtwi chini bubagrani netritwo o chwng chini bubagrani Tiprasa chwng kwplai khainai, chwng kwplai wngna thangwi tongo. Tei kisa kha longnani proyojon tongo. Norok jotono saimano, 60 theke 70 bosor romwi omo taklaini exceptional case hwnwi mano, betikrom. Tamni hwnba khe kaisa regional party saichung bachana thangwi tongo kwbangma national party ni birudde o. Chwng amono swkang kha ma raknai hai se. Phiyaba kwbangma borok kwbangma complain chwng sio. Local ni candidate ma rwnai, local ni candidate nango. Ang tini bo ma sao, election phaikha hwnkha khe kwbangma area ni kwbangma candidate ni proposal phaio. Phiyaba chini Tipra Motha ono party haiya. Chini Tipra Motha o bubagrano chini je paithak decision nanai. Bubagra jeno choice khaio, chwng accept ma khainai. Tamni hwnba khe bubagra khoroksa leader, emon leader, bo khoroksa chini hani bubagra chini Maharaja, bo khoroksa mwtaini soman, bo je borokno uansuk candidate rwnai, bo jog biyog plus minus khaino candidate rwnai, abagwi kebo kunu kok ta banglaidi, kunu kok bangna kwrwi kwbangma party, kwbangma kok sanai. Maharaja chini bubagra je borokno candidate chongo, kaham uansugwino bo chongnai, abo norok khao puitu tongdi, angbo tongo. Phiyaba ekta joratwi chwng bwkha thonjak, chwng saimano. Tipra Motha 16 tarigo election wngnai, 2 tarik March, Tipra Motha jitina thangwi tongo, chini bubagra joy wngna thangwi tongo. Kunu national party, kotor kotor party chwngno taphal ri manglak, Tipra Mothani bwskang phai manglak, chwng kwplai chwng joy wngnai. Abagwi ani kok kwcharmung tongnai amsukno, ang as a YTF ni GS ba khorok Tiprasa samung khainai wngwi ani amno kok kwcharmung tongnai nongthani. Bubagra jeno candidate chongwi rohoro, chwng select khaiwi, chwng khao chongwi bini bagwi chwng bwsa himlainai. Chini naisikmung sabo MLA wng, sub minister wng abo ya. Chini naisikmung Greater Tipraland se. Chini naisikmung Tiprasano hamkrai hai se. Kwbangma borok swngjak candidate vote declare khainai. Tini to wngliya, khwna khainai candidate declare Tipra Mothani almost sab sab bachanai moton final wngjak. Khwna declare wngwi mano candidate ni. Phiyaba ang kok sanai, Kwbangma borok kwbangma kok sanai, phiyaba chini bubagrani kokno paithak kok wngthung. Chini bubagrano chwng bishes ma tongnai, chini bubagrano chwng puitu ma tongnai hai se. Ar kwbangma borok bujikha, kwbangma borok bujima bisingtwi tabuk sio kwbangma bosongni borok hwntwng chwngno support khai tong hai se. Tangwi support khai? Chini thansa, chini Maharajno kirijagwi, chini Maharaj sara, chini bubagra sara Tripura rajya kunu wngliya, kunu khaimaliya hinwi kirijagwi buini bosongni borok bo tini Maharajno hamjago hai se. Maharaj emon bekti, bo jotoni bagwino. Maharaj emon borok, bo kunu jati dhormoni birodhi ya, chini bubagra jotoni bagwino. Abagwi tabuk jotono Maharajni hamjakmungo kwlaiwi tini jotono phaijak hai se. Abagwi kebo kunu kok swngna muchungo swngwi mano. Tini sapung samung pailaiya, kwbangma field o ma thangkha, meeting misil thangwi ang bo tamo hapai drop. Candidate list ni bagwi mano jotono swnglaio. Candidate list asa khaio khwna ongkhornai. Je je borokno candidate chongjakha, belai borok kaham mangno chini bubagra chongkha, chini bubagra uansugwi chongkha. Abagwi kunu doubt tanglaidi. Chini bubagrani je uansukmung, chini bubagrani je naisikmung, ekmatro chwng thansa, chwng thansani bising chwng joi wngnai hai se. Kunu birodhi dol, kunu ta ruling jeta party tongnai rok bo kebo aguk manglak, Tipra Motha joi wngna thangwi tongo. Norok nukha na bishes khai IPFT rok, IPFT rok Tipra Motha bai thansa wngna hinwi phaimani, phiyaba IPFT rok kiphilwi thangphio kwthaisa. Dopha da swkang na tamo swkang ang saimaliya. Swkang dopha da na swkang tamo, a borok saimansinai. Tipraland, Tipraland hinwi IPFT rokni, IPFT rok Tipraland, Tipraland hinwi jebabe borokno thokokka. Tabuk ses mes BJP ni yakung tola thang kwlaikha. BJP already pasta seat hari thangrakha. Election ni swkangno BJP already pasta seat harijak. Amsio tei 15ta ST seat tongo, BJP kunu jaga paiya. Tipra Motha 20ta ST seat joi wngnai. Amsio general seat 14 15ta chwng joi wngwi, chwng puitu tongo, chini biswas tongo, Tipra Motha ekok government wngnai, chwng tei ekma tongnai hai se. Chwng thansani bisingtwi nwng ang ek tongkhe ani asa khaio jotono eknai hai se. Chwng kwbangma borok swngwi tongo bwswk thaio contestant wngno. Chwng almost 40, 42 ni seat chwng already target najak. Chini bubagra khwna paithak decision nanai. Jeswk saima mote Tipra Motha 42, 42 seat chwngkha contest khaina thangwi tongo. Amswkno ani, ang kaisa Tiprasa hamjaknai wngwi, Tiprasa wngwi ani kobomung tongnai. Jeswk phano candidate wngthung, jeswk phano candidate wngthung, chini Maharaj jeno chong rohoro, chwng bono thansa khe chwng hamjaknai bisingtwi, thansa khe chwng Tipra Motha phai tongo, Tipra Motha jiti sinai, Tipra Motha 2023 o government wng sinai, tai matro 1 mas ma naisingnai chini Tipra Mothani sorkar wngna thangwi tongo, plus chini Tipra Mothani je demand, chini Tiprasarokni demand, je development hwntwng jeswk chini je Greater Tipraland je demand bo chwng puron khainai, chwng jeswk wngthwng chini je demand no chwng first priority rwo, aboni pore joto kisu amswk kok sawino, jotono hambai yapharo, kebo kok ta banglaidi, kebo rumor tangdi, Maharaj jeno chongo, bono paithaknai, Maharaj jeno chongo, chini bubagra jeno chongwi rohoro, bono chini paithak decision wngnai, chini Maharaj ni decision wngnai hai se. Maharaj emon borokno chongwi rohornai, emon borokno Maharaj candidate rwnai, chini bubagra candidate rwnai, je borok applicable, je borok khomotashil, borokno candidate rwnai hai se. Abagwi kok ta banglaidi, kusu tanglaidi, kunu tension nana kwrwi. Bubagra long live, Tiprasa dopha long live, Tipra is coming hai se. Tipra phai tongo, Tipra phai tongo, Tiprasano mwthangna bagwi chini bubagra phai tongo, chini Tiprasa mwthangna bagwi hai se. Hambai. Hai phano kwbangma question phai tongo. Candidate ni bagwi khwna candidate list ongkhornai, ang ani thani jesa news tongo, khwna candidate ongkhornai. Tamo khe jeswk phano jesa borok phano candidate wngthung, Maharaj ni je decision, chini Bubagrani decision, abono paithak wngthung. Bubagrani je decision, chwng ma maninai, chwng mani ma cholnai hai se. Bubagra chini supremo, chini 13 lakh, 14 lakh Tiprasani supremo, chini 36, 37 lakh ni tai bidata hai se bo. Chini Tripura rajyoni bo tabuk khoroksa, tam sanai, chwng bono ma maninai, chini Maharaj ma maninai, bo chini hani bubagra, Tiprasarok thokna phaiya, Tiprasani thani khoksa rang ajina phaiya, ekta kokno sanai, thansa ma tongnai, thansani bisingo Tipra Motha joyna thangwi tongo, BJP sorkar tai phaiya, amo khe tai osombhob, Tipra Motha phai tongo. BJP ni je obostha tabuk, BJP ni Tripura rajyo je obostha, sara duniya ticket ni twi walai sulai YouTube o nukha na. BJP before election already paanch seat borok fail wng thangkha, IPFT ni jora borok je seat rwmani IPFT kaisa pass wngya, amo to pore zero tongo 55. Ang bisingo phano borok jora paiya. Ang bagwi chwng thansa ma tongnai, Tipra Motha phai tongo, Tipra phai tongo, Tipra Motha jotoni bagwi, Tipra Motha kun jatini birodhi ya, kun doromni birodhi ya, chini Bubagrani uansukmung kha kotor uansukmung, chini Bubagra bwskango tongo, chwng uanana kwrwi, chwng thansani bising chwng kwplai nai se. Hambai jotono, hor kaham.